Shvngbe kaq svng pà mvrá dèní taq nø Yesu dvcì gùn we shìpv̀n kàru dvng svng dvshv̀nglv́m íe. Màtí lèga 1 tut 1 ciq kèní 16 ciq hø. Abraham pvlí pvlaq, David pvlí pvlaq, Yesu Kristu dvcì gùn we shìpv̀n kàru. Abraham í nø Isak, Isak í nø Yakub, Yakub í nø Yuda nvng angnvm rì svng shvzøng yv̀ngà. Yuda í nø Toma taqkèní Perizi nvng Zera, Perizi í nø Hezru, Hezru í nø Aram svng shvzøng yv̀ngà. Aram í nø Aminadan, Aminadan í nø Nashon, Nashon í nø Solomon svng shvzøng yv̀ngà. Solomon í nø Raha taqkèní Boazi svng shvzøng yv̀ngà. Boazi í nø Ruta kèní Obi, Obi í nø Yeshi svng shvzøng yv̀ngà. Yeshi í nø koqkv́m pè David svng shvzøng yv̀ngà. David í nø Urian chø̀mmè í yv̀ngà mè kèní Solomon svng shvzøng yv̀ngà. Solomon í nø Rehoboam, Rehoboam í nø Abiya, Abiya í nø Asa svng shvzøng yv̀ngà. Asa í nø Yehoshefa, Yehoshefa í nø Roram, Roram í nø Uzia svng shvzøng yv̀ngà. Uzia í nø Yongtam, Yongtam í nø Ahazi, Ahazi í nø Hezekia svng shvzøng yv̀ngà. Hezekia í nø Manase, Manase í nø Amon, Amon í nø Yosian svng shvzøng yv̀ngà. Babulon móng svng bashàrì vgùng ngv́m yv̀ngà nǿnglà taq Yosia í nø Yekonia nvng angnvm rì svng shvzøng yv̀ngà. Babulon svng vgùng ngv́m bǿà mèpvng Yekonia í nø Shealtiel, Shealtiel í nø Zerubabel svng shvzøng yv̀ngà. Zerubabel í nø Abium, Abium í nø Eliaki, Eliaki í nø Azong svng shvzøng yv̀ngà. Azong í nø Zadok, Zadok í nø Akim, Akim í nø Elimun svng shvzøng yv̀ngà. Elimun í nø Eliaza, Eliaza í nø Matan í nø Yakub svng shvzøng yv̀ngà. Yakub í nø Mari angchø̀m pè Yosep svng shvzøng yv̀ngà we Kristu wa tǿò pè Yesu nø Mari í gv̀l yv̀ngà. Mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq shvmvtnøng.